Tiima , et selgita nüüd seda olukorda , mis seal Imavere väljakul oli , 90 minutil sinu sihuke viimase minuti kollane kaart , et mis seal täpsemalt juhtus ? no juhtus selline olukord , et sain siis palli kaitsest ja jooksin palliga ründesse . jõudes suht teise väljaku otsa , lihtsalt jalas kadus jõud ja koperdasin ja hakkasin kukkuma . samal ajal jõudis minust vastas mees minust ette , aga ma koperdasin õnnetult ja kukkusin talle otsa . ja ta ka komistas ja siis tema kukkus minu ees ja siis kohtunik määras mulle sellise vea eest kollase kaardi . kuigi tegelikult see ei olnud teise kollast väärt , et see oli täiesti kogemata .